uyesu ngiyamthatha ke ngomsakwe walking for more than 28 kilometers in one day. Anyanga nayibona ni 28 kilometers. Inangosuka apho ubheke town edolophini eCape Town. Ehamba uyesu asuke kule ndawo asuke kuya engatyanga elambile bethiwe. Wafika eRode ngiyacunda ukutazi bani. Wafika eRode akathetha wathula wegcwaba uyesu. Wabethwa kwa eRode waphinde wathatha wasuka kwaPilato. Ayifika kwaPilato uyesu. Ndikhumbula amazwi athi weza kufuna nokusindisa oko ulahlekileyo. Azalwane ikhona indawo ethi weza umsindisi weza eBethlehem wayefuna mina. Azalwane noko yayinguwe wedwa owanileyo wayizawusa azofela wena. Wayizawusa uyesu azofela wena. Xa ebuya kwesibili kwaPilato kulapho wabethisisiswa kakhulu. Wathathwa isabhoko esinamaqhaga entsimbi. Uyabona bazalwane elaa khadi liloloba. Ngiyayibona laa ndawo itsoro phaya. Wathatha isabhoko esineentloko ezintlanu. Ambekisa kwipala njengale wayibamba unyana kaThixo. Bazalwane usindisakela lusini sinqo. Xa ebuya yabuya nenyama. Sinqo. Ilechi zade zayi-40 bazalwane. Akwaphulwa nenye ilechi kwagqiba kwathiwa mthatheni. Ngexesha akasakwazi nohamba. Akasakwazi nohamba seyi-dehydrated bazalwane. Ejonge into okokubana azophuma kwaPilato. Unqabile uyesu uthi ngcono bade bayigqibe le nto ndizokwanela. Bathe xa bemkhupha waphuma ngaphandle. Xa esithi ngapha ubona kukho bazalwane iplanga alivanishwanga idlakadlaka. Invile thina bazalwane walibona iplanga alivanishwanga idlakadlaka. Ayiphinde uyifunde le verse before second plan. Verse 5. Kanti yena uhlatywe ngenxa yezikrepo zethu. Yonke le nto uhlatywe ngenxa yesono sakho noSipho. Ngenxa yesono sakho ndombekhaya. Ngenxa yesono sakho lulamile. Ngenxa yesono sakho lele khulu. Watyunyuzwa ngenxa yezenzo zethu ezigwenxa. Watyunyuzwa wakrashwa bazalwane ngenxa yezenzo zethu ezigwenxa. Ubetho lokuba sibe noxolo thina lube luphezu kwakhe. Ngexesha bethwa esenzela into okokubana thina sibe noxolo kamva. Siphiliswe ngemivumbo yakhe. Siphinde sikwazi ukuphiliswa sixolelaniswe noThixo. Verse 7 my brother. Wakhandaniswa abetha ukukhandaniswa ukuthathe hamile ubethelela isikhonkwane. Bazalwane wakhandaniswa uyesu. Wakhandaniswa my brother. Wazithoba. Wasuka bazalwane wazithoba. Engavuli umlomo wakhe. Wekwaka akawuvuli umlomo wakhe. Njengemvu esiwa ekuxhelweni. Njengoba bethwa ngasemva akawuvula tu umlomo wakhe. Nanjengegusha esidenge phambi kwabachebi. Njengegusha wayibona igusha ixhela ayiwuvula umlomo wakhe. Wethwaka unyana kaThixo. Wethwaka. Philippians chapter 2 apho siyakhona. Siyakuthi Philippians chapter 2. Uthembana bethwe kwaPilato. Wathi njengoba ngaba banganika lamnqamlezo. Yakhumbula iverse bazalwane chapter 3 incwadi kaJohn. Uma ndithenda phakanyiswa. Hallelujah. Uma ndithenda phakanyiswa, I will draw all men unto myself. Ngabatsala bonke abantu. Uyekiwe. Uma ndithenda phakanyiswa nje, ndakwazi ukubatsala abantu basondeze kum kwakhona. Bayenza impazamo. Bayenza impazamo. I'll draw all men unto myself. Babanike bayenza impazamo. Wathatha nansi yayivuya kwamJuda emnqamlezweni yaya yathwaba bazalwane. Phezu kwalamanqaba asemqolo wabekwa lamnqamlezi udlakathatha simpa. Awuvanishwanga bazalwane. Wakhutha amanxeba asemqolo wanyamezela
wajonga phambili kodwa makiwe kukindlela phuma eJerusalem ekuthiwa iDolorosa Road, a way of pain. Wangena eDolorosa Road ehuqa bazalwane kubeka amaxesha wephansi aphinda phakame bahleka abantu. Elo xesha wayesafuna wena nam kwaplanet 2000 years ago kwenza into yobana kukho abantu abancila azawumamkela uYesu ngenxa yobana esipha abantu abanjengam abasindiswe ngegazi evani bakwazi nabo utsaleleka. Ukwazi utsaleleka xa ephuma bazalwane kukho mama bayalila bephethe ilema zabo bayalila wathi uYesu izintombi zaseJerusalem zilileleni nina nabantwana benu xa besenza le nto kumthiyo njengaloko beselapho kwamanzi. Wethiwa uYesu wahamba ubheka phambili endalani baphawuleka into yokokuqala kunzima. Kwindoda yomAfrika umndoda womAfrika ama-Afrika nosizi yayibona laa nto abantu behlekisa ngonyana kaThixo wathi yinto le niyenzayo kwathathwa yona kwathiwa yisa bahamba nalomnqamlezo bawusinda umnqamlezo yathi wathi uYesu jonga apha ndoda jonga apha ndoda xa ndinyathela awuzuva wena nyathela kwezi ndawo ndinyathela kuzo awuzuvakala ngoba ndim ofanele uthole umnqamlezo walandela abazalwane uSimon emva kwakhe wahamba namadoda amabini anyuka iGolgotha emane ehambe ekhasa uYesu bazalwane sithi uba nje ndingafika ngaphezulu I'll draw all men unto myself. I'll draw all men unto myself. Wenyuka uYesu wenyuka bazalwane wenyuka uYesu awusala le ndoda etsayisa ndoda masinyuke babambane ngamanye amaxesha babambane bowuwa bobabili baphinde baphakame athi akusekude sifike eGolgotha banyuka iGolgotha bazalwane bathe neba bepha phezulu neba bepha phezulu nyangalo ndithetha ebandla nethi baba bepha phezulu wathi uYesu onkosi yami into abangafaka lapha bekunqameza bawufake nje kule ndawo bawufaka bazalwane bamthatha uYesu amandlala kwathatha isikhonkwane ko-6 inch abangumsileyo bazalwane yabeka isandla sakhe yafakwa bazalwane waquma ngaphakathi wafaka ngexesha bethelelwa kukho amabhantini abethelelwayo awangcoli suka wecwaka yesu wecwaka yathatha nesi sandla safakwa bazalwane baphumela ngaphaya lacaza igazi wathathwa iinyawo zadityaniswa bazalwane wathathwa namathabo kanye alapha ezinyaweni omeleleyo akhekezwa ngehamile yangena isikhonkwane wecwaka unyana kaThixo. Ngiyakhumbula ivesi esiqale ngayo ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo efuna okokubana amadoda angamayilini aphinde abuye asindiswe. Number 99.